Халӑхсене. Тӗлӗнмелле йӑла-йӗрке, ӑмсанмалла хитре тӗрӗ-эреш, чуна уҫӑлтаракан сӑвӑ-юрӑ, чӗрене килентерекен ташӑ-кӗвӗ, ҫепӗҫ те илемлӗ тӑван чӗлхе. Темӗнле йывӑр пулсан та пирӗн несӗлсем ҫак ытарайми тупрана паянхи куна илсе ҫитернӗ. Асаттесемпе асаннесем яланах ирӗклӗ пулнӑ, хӑйсене хисепленӗ. Ытти халӑх хушшинче ҫухалса кайман вӗсем, хӑйне евӗрлӗхне упраса хӑварма пултарнӑ. Ҫапла, ҫапла. А ҫак май компани ҫилӗ хур-ха. Ҫавӑнтӑр. Вай ҫавӑнтӑр. Шурӑ пултӑр ҫавӑн. Пике чиркет. Унта ҫук. Май ҫук. А давай жинге. Пӗрремӗш. Пӑтти, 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 пӑт, пӑтти, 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 пӑт. Хӗл каять те ҫур килет, кантӑр вӑрри акӑнать. Пирӗн йӑх-несӗлсем тӗнче тӑрӑх саланнӑ. Тӗп Азирен пуҫласа Вӑтам Атӑл таврашне ҫитичченех. Анчах аякра-и чӑваш, ҫывӑхра-и, эпир пурсӑмӑр та пӗр халӑх ҫыннисем. Мухтанмалӑх хамӑрӑн истори, мӑнаҫланмалӑх паллӑ ҫынсем пур. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫут тӗнчене килнӗ кун ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче республикӑра, ҫавӑн пекех ун тулашӗнче те чӑваш чӗлхин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Анчах та ҫав кун ҫеҫ хумханса калаҫни ҫителӗксӗр. Чӗлхе пуласлӑхӗ пирки кашни кун, иртен пуҫласа каҫчен шухӑшламалла. Тӗллевсене палӑртса вӗсене пурнӑҫа кӗртмелле. Ахальтен-им патриархӑмӑр хӑйӗн пурнӑҫне, ӗҫ-хӗлне чӑваш халӑх историне, культурине тӗпчессипе, тӑван халӑх ят-сумне тӗнче шайне ҫӗклессипе ҫыхӑнтарнӑ. Чӑвашсене ҫутта кӑларассишӗн тӑрӑшнӑ, ыттисене те ҫак ырӑ пархатара малалла тӑсма пилленӗ. Телее, Иван Яковлев ӗҫне тӑсакансем паян та пур. Вӗсем аслӑ ӑру пекех тӑрӑшса, хавхаланса ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш пӗтсе пырать теҫҫӗ. Малалла пирӗн ҫӗкленсе каяс пулать. Пӗчӗк ачасем чӑвашла ташлас, юрлас пулсассӑн, чӑвашла калаҫаҫҫӗ пулсассӑн, апла чӑвашлӑх пӗтмест, малалла ҫӗнелсе пырать. Кирек хӑш халӑхӑн та паллӑ ҫынсем пур. Вӗсемпе кашниех тивӗҫлипе мухтанать. Тӗнче классикӗсен шайне ҫитнӗ Константин Иванова, Ҫеҫпӗл Мишшине, Петӗр Хусанкая, Геннадий Айхие пур ҫӗрте те пӗлеҫҫӗ. Музыка, ӳнер, театр та пирӗн япӑх мар аталанать. Федор Павлова, Анисим Асламаса, Тимофей Фандеева ҫамрӑк ӑру асрах тытать. Никита Сверчков, Анатолий Миттов, Праски Виттеҫӗсем чӑваш культурин ылтӑн ҫӳпҫине ӗмӗрлӗхех кӗрсе вырнаҫрӗҫ. Чӑваш театрӗ вара Иоаким Максимов-Кошкинский ячӗпе ҫӗкленсе ҫӗршыври чи пултаруллӑ театр шайне хӑпарчӗ. Скульптурӑпа театр аталанӑвӗнче те пирӗн ӑстаҫӑсем хисепре. Академиксемпе профессорсем те сахал мар. Чӑвашсем тӗнче шайне ҫӗкленнӗ халӑх теме пире республикӑн спорт аталанӑвӗпе ҫитӗнӗвӗсем те хистеҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ-хӗрӗ чӑн та нумай. Тӗнчипе паллӑ синолог, Чӑваш Енӗн чысӗ тата мухтавӗ Никита Яковлевич Бичурин та вӗсен йышӗнче. Китай культурине уҫса пама мехел ҫитернӗ ентеше тивӗҫлипе хаклаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн те сахал мар ӗҫ тунӑ вӑл. Унӑн тӗпчевӗсемпе куҫарӑвӗсене пула эпир несӗлсен кун-ҫулне пирӗн эрӑчченхи саманачченех пӗлетпӗр. Никита Яковлевичӑн амӑшӗ вырӑс, ашшӗ вара чӑваш пулни паллӑ. Синологӑн еткерне тӗпченӗ паллӑ ӑсчахсем ентешӗмӗр чӑваш чӗлхине аван пӗлнине палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне грек, латынь, француз, китай, вырӑс чӗлхисене аван чухланӑ вӑл. Демидов премийӗн лауреачӗ, Раҫҫей ӑслӑлӑхӗсен академийӗн корреспонденчӗ, Азиатсен Парижри обществин чӑн пайташӗ, Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствин Азири департаменчӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗ, Питӗрти вулавӑшӑн хисеплӗ библиотекарӗ, тӗрлӗ ҫӗршывӑн ӑслӑх академийӗсен хисеплӗ пайташӗ те вӑл. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа 242 ҫул ҫитет. Питӗр вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарь ятне вара 190 ҫул каялла тивӗҫнӗ вӑл. Ҫак ятпа Питӗр хулинчи наци вулавӑшӗнче савӑнӑҫлӑ уяв иртрӗ. Унта Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем те хутшӑнчӗҫ. Ырӑ кун, хаклӑ тӑвансем! Хапӑл туса кӗтсе илетпӗр сире! Уява хутшӑнакансем Никита Бичурин пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлне тӗплӗн тишкерчӗҫ. Ентешӗмӗр Хусанти тӗн семинаринче ӑс пухнӑ. Пултаруллӑ ача лайӑх вӗреннӗ, кӗнеке вулама кӑмӑлланӑ. 1800-мӗш ҫулта манаха тухса ҫӗнӗ ят Якинф илнӗ. Питӗрти Александр Невский лаврӗн иеромонахӗ пулнӑ. Каярахпа Иркутск хулине куҫарнӑ ӑна. Вознесени чиркӗвӗн архимандричӗ тата тӗн семинарин ректорӗ туса хунӑ. 1807-мӗш ҫулта Иакинф Бичурина пӗрремӗш Александр патша сӗннипе. Пекинри вырӑс тӗн миссийӗн ертӳҫине лартнӑ. Шӑпах ҫавӑн чухне Тӗп тата Вӑтам Ази халӑхӗсен историне тухӑҫ чӗлхипе ҫырнӑ кӗнекесене тӗпчекен пӗрремӗш ӑсчах пулса тӑрать вӑл. Никита Бичурин тӑрӑшнипех Раҫҫейпе Китай хутшӑнӑвӗ ҫирӗпленнӗ. Унӑн ӗҫӗсене паян куҫ пек упраҫҫӗ. Ячӗ вилӗмсӗррине, ӗҫӗсем тӗнче культуринче пысӑк вырӑн йышӑннине Питӗрти наци вулавӑшӗн ӗҫченӗсем те пӗрре мар палӑртрӗҫ. Куравӗ пире питӗ кирлӗ япала вӑл. Мӗншӗн тесен пирӗн малалла каяс пать Никита Яковлевич Бичуринпа. Раҫҫей наци библиотеки унпа пӗрле тӑватпӑр. Тӗрӗсрех каласан та вӗсем тӑваҫҫӗ ҫак курава пирӗнпе пӗрле. Санкт-Петербургӑн туслӑх ҫурчӗ, Санкт-Петербург комитечӗ межнациональные отношенипе ӗҫлекеннисем килчӗҫ. Ленинград тӑрӑхӗнчи тоже комитет, наципе ӗҫлекен комитечӗ, туслӑх ҫурчӗ Ленинград тӑрӑхӗн, вӗсене эпир чӗннӗ. Раҫҫей этнографи музейӗ, Восточный рукописьсен институчӗ. Питӗр чӑвашӗсем несӗлсен йӑли-йӗркине май пур таран упрама, тытса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашлӑх туйӑмӗ пӗр тӗве пухать аякри тӑванӑмӑрсене. Питӗрте тӗпленсе пурӑннӑ пултаруллӑ ентешсен ырӑ ятне упрас тӗлӗшпе уйрӑмах Ленинград облаҫӗнчи чӑваш наципе культура автономийӗн ертӳҫи Валериан Гаврилов хастар ӗҫлет. Паллӑ ӑсчахӑмӑра Никита Бичурина Питӗр вулавӑшӗн хисеплӗ библиотекарь ятне панӑранпа 190 ҫул ҫитнине паллӑ тума та тӗплӗн хатӗрленнӗ вӗсем. Ӑна пӗрремӗш анчах туман. Кунта пӗр астуиччен нумай ҫул иртрӗ. Ҫав Печорин ҫинчен малтан вот калаҫни пулнӑ. Вот исторические мӗнле халӑхсене ӑна тахҫанах пӗлнӗ, но халӗ вот уншӑн значени те-ҫке вот пысӑкла историческое значениех пулать-ҫке вот. Вара уншӑн вот пӗлтӗр те калаҫтӑм уншӑн юбилей валли тапӑр тесе Печурин пытарнӑ ӗнтӗ Александр Невский лаврра эпир пӗрмаях унта капӑр. Сумлӑ курава Раҫҫей наци библиотекин пуҫлӑхӗ Александр Вершинин уҫрӗ. Савӑнӑҫлӑ уява уҫма килнӗ хӑнасене саламласа тав турӗ. Никита Бичурин ӑсчахӑн чылай ӗҫӗ ҫак вулавӑшра упраннине, ку вӑл Раҫҫейшӗн кӑна мар, пӗтӗм тӗнчешӗн хаклӑ тупра пулнине палӑртрӗ. Питӗр хулинчи нацисен хутшӑнне тимлекен комитет ертӳҫин ҫумӗ Вадим Окрушко та ытти халӑх ҫыннисен пӗрлӗхӗсен ячӗпе чӑвашсене тав сӑмахӗ каларӗ. Пирӗн ентеш Никита Бичурин иеромонах ӗҫӗсем пуян пулнине, хакӗ пысӑккине кура вӗсене пӗр ҫӗре пуҫтарса уйрӑм кӗнеке калӑплама сӗнчӗ. Питӗр хулинчи Хӗвелтухӑҫ алҫырӑвӗсен институчӗн ертӳҫи Ирина Попова Никита Бичурин ӗҫӗсем ытти ҫӗршывсенчи ӑсчахсене халӗ те пысӑк усӑ панине палӑртрӗ. Паллӑ таврапӗлӳҫӗ, Питӗр чӑвашӗсен пӗрлӗхӗн ваттисен канашӗн ертӳҫи Виталий Золотов та паллӑ ентешӗн ӗҫ-хӗлне тӗпченине, унпа тӗлӗнме пӑрахманнине каларӗ. Питӗ аван, пысӑк выставка. Бичуринӑн амӑшӗ пулнӑ Акилина Степановна. Кашни ҫыннӑн вӗт анне пур. Тӑван халӑхӑн иксӗлми пуянлӑхне ҫухатас марччӗ. Тата хӗрарӑма, аннене ялан хисеплесе, юратса пурӑнасчӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угасловӑн тав сӑмахне конгресӑн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева тата культура комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ Наталья Васильева илсе ҫитерчӗҫ. Пирӗн мухтавлӑ ентеше тӗнчипех паллӑ Никита Бичурина кунта манманшӑн, ун ятне ҫӳле ҫӗкленӗшӗн тав турӗҫ вӗсем. Чи маттур йӑхташӑмӑрсене хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Президент Чувашского национального конгресса Николай Федорович Угаслов. Да. Николай Федорович, спасибо огромное. Передайте. Чӑваш Енрен килнӗ хӑнасем те паллӑ ӑсчах ӗҫӗсен пӗлтерӗшне пысӑка хурса хакларӗҫ. Курав уҫма пухӑннӑ хӑнасене тав туса сӑмах каларӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен тӗпчевҫисен Бичурин пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен ҫырнӑ кӗнекисене Раҫҫей наци библиотекине парнелерӗҫ. Чӑваш халӑхӗн ӗҫченлӗхӗ вӑл пур ҫӗрте те паллӑ. А Бичурин вӑл чи малтан тӗнчене. пулнине кӑтартаканӗ, хӑй ӗҫчен пулнине. Ҫӗрӗн-кунӗн вӑл пӗр канми ксенологи наукине аталантарас тесе ӗҫленӗ. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, чӑвашсем, килнӗ хӑнасем, кирек хӑш халӑх та культурӑсӑр, йӑла-йӗркесӗр тата хӑйӗн тӑван чӗлхисӗр пурӑнма пултараймасть. Чӑнтан та халӑх пулаймасть. Наци пурнӑҫне тӑван чӗлхе малалла тӑсать. Ҫавӑнпа та пирӗн Иван Яковлевич Яковлев каланӑ сӑмахӗсем ҫавна питӗ вырӑнлӑ пулаҫҫӗ пуль тен. Вӑл ҫапла калать. Чӗлхе ҫухалсан культура ҫухаласси те паллӑ. Ҫак питӗ вӑйлӑ пӗлтерӗшлӗ сӑмахсем ҫавӑнпа та пирӗн хамӑр тӑван чӗлхене упраса хӑвармалла, юратмалла. Чӑваш Ен хастарӗсем Ленинград облаҫӗн Туслӑх ҫурчӗн ертӳҫипе Владимир Михайленкопа та ӗҫлӗ тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен икӗ ен пӗлтӗр килӗшӳ тунӑччӗ. Малалла та тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ Наталья Васильева, хореограф, Питӗр хулинчи ентешсене чӑваш ташшисене вӗрентрӗ. Кунти чӑваш автономин кураторӗ пулнӑ май юлашки вӑхӑтра Питӗре пӗрре мар ҫитсе ӑсталӑх класӗсем йӗркеленӗ вӑл. Хальхинче пултарулӑх ушкӑнӗ тури чӑвашсен Шуртан тӑрӑхӗнчи фольклор ташшине вӗренчӗ. Курава уҫнӑ хыҫҫӑн хӑнасем вулавӑшрах Питӗрти чӑваш наципе культура автономийӗпе Туслӑх ҫурчӗ хатӗрленӗ концертпа киленчӗҫ. Кашни ҫыннӑн хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑвармалла. Телее, ырӑ ӗҫ тума кашниех пултарать. Майсем ҫителӗклӗ. Питӗрти чӑвашсем ҫакна тӗпе хурса малашне те хастар та пуҫаруллӑ ӗҫлеме, ыттисене ырӑ тӗслӗх кӑтартма сӑмах пачӗҫ. Историсӗр пуласлӑх ҫуккине шута илсе Никита Бичурин ятне яланах асра тытма шантарчӗҫ. Тепре тӗл пуличчен.